I znam da vam vježbanje nije... Zašto nije? Znači nije, okej. Moraš ponovo svaki put da se ja znam resetirati, jer ovak ne mogu nastaviti. Pridružite se trčaoni. A, puko mi je glav. Ekipa, dođite. Mi imamo grupe koje su prilagođene upravo vama, rađene po vama, po vašem, šta ja, prima namještaj. Ovdje je netko tko nije došao, ko nije upisao trčaon. Dođite, dođite. Ili ako se niste dugo bavili nekom tjelesnom aktivnošću. Ok, samo to nam u glavi jednom sve. Prvo, stresa, što nas dovodi, zašto sam išao mijenjati? Zašto se išao mijenjati? Nama to nije problem. Mi imamo grupe koje su prilagođene upravo vama. Pun stresa, pun prekovremenih sati radnih i pun nepotrebnog stresa. Sam rekao 2 puta stresa. Ajde. Mi ćemo se potruditi da vi kroz naše treninge ostvarite svoje ciljeve. Sad nije dobro. Bilo da! To ne doći do kraja. I upravo vama. Šta sam falio tu?